Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin adzal mustaqi ila middin usallimu amalina fid dunya muqaddimatus usaqu waliyadin wali ma'durus. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi kuslim taslima ila biddin. Akma baq wala itabungah kusi walila itadlaq wala kuslitu wala yakuslitum. Pada hadirin radhiyallahu subhanahu. Mari kita bersama-sama berusaha pertingkatkan dakwah kita kepada Allah SWT dengan sungguh melaksanakan dengan perintahnya. Mudah-mudahan perkara usaha ini, kami ke acara ini, sekarang perintah ini, mudah-mudahan kepada pahala ini ramadi damai kerajaan ini di dunia dan juga di akhirat. Alhamdulillah Rafi Ami istighfarlah kepada amu sebagai amanat rahim pada Allah SWT. Alhamdulillah Rafi Amin. Bersama saya Ustaz Muhammad Fadilah, Haji Muhammad Fadilah HD, pengurus drama motivasi. Rancangan tazkirah kitab Muhammad Musi kedua tadi dibawakan khas untuk kepada anda oleh Samsung Galaxy Note 20 Ultra. Telefon digital ini di pintal anda, kamera 3, kamera cahaya 3 selfie telaki kamera akan dipaparkan ada untuk menyala dan sepandai-mata. Lari www.samsung.com untuk maklumat lanjut. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kini kembali pada penonton TV Muhammad pula. Boleh live ini, live streaming di YouTube dibawakan khas untuk kepada anda. Dari Muhammad Al-Qasali, Sunnah Nabi Muhammad SAW menurut ahli dan fiqh hadis. Baik, setiap penonton rahmati Allah SWT. Walaupun satu perkataan ini kita topik kepada episodnya kelima, kali ini kerasukan setan hakikat dan terapinya. Walaupun seorang di ceramah Ustaz Muhammad ini, pada saya tanya kefahami kebetulan kerasukan setan hakikat dan terapinya. Kebetulan telah dibacakan, seorang pira mengetuk pintu rumahku dan menceritakan bahawa dirinya sangat membutuhkan pertolongan. Saya menyambutnya meskipun masih telah, dan saya heran ketika melihat kerana keadaan orang yang gemuk dan sihat serta tidak tampak tanda-tanda kemiskinan di wajahnya. Lelaki itu mulai berbicara denganku tanpa basa-basi lagi. Dia menegaskan bahawa dirinya kerasukan setan. Saya memintanya agar mengulangi perkataannya. Lalu dia pun mengulangi lagi keluhannya untuk mengegaskan bahawa dirinya memang sedang kerasukan. Saya bertanya, siapa yang merasukanmu? Lelaki itu menjawab si Bangkebada, kenapa bukan kamu yang merasukinya? Bukankah kamu seorang lelaki yang tinggi besar? Lelaki itu terdiam, bingung
sejenak saya menatap wajah dan seluruh keadaannya, lalu berkata, saya tidak melihatmu seperti orang sakit, kesurupan, adakah musibah lain yang menimpamu? Jawapan lelaki itu tidak lebih seperti perkataannya di atas bahawa nanti kerasuan. Banyak dari kaum wanita dan sebagai kecibia datang kepadaku dengan keluhan seperti itu. Saya berusaha menenangkan kegelisahan dan kebingungan mereka sambil menstabilkan pikirannya seperti semula. Saya kira krisis spiritual dan ketenangan syaraf ini timbul kerana adanya keyakinan bahawa jin mampu menempati badan dan menipukan penyakit. Kadang saya menolong mereka dengan membacakan raqi, beberapa bacaan ayat suci Al-Quran dan memberikan nasihat agar orang sakit itu keadaannya menjadi lebih baik. Sesungguhnya mengikis keyakinan mereka terhadap hal di atas membutuhkan proses yang lama. Baik, setiap penonton rahmat Allah SWT dan senang hadirin. Ini bersyaratkan ada dari baca buku, walaupun nikmat adalah di sifatmu dengan kalam nak mata. Sebagai ahli agama berdiskusi denganku, seakan-akan mereka melihat ketidakberjayaanku terhadap apa yang terderita oleh orang-orang tersebut. Mereka berkata, mengapa kamu menolak pemikiran bahawa jin dapat berada dalam tubuh manusia? Jawapan saya tegas, memang Al-Quran menjelaskan tentang memusuhan antara iblis beserta anak cucunya dan Nabi Adam AS beserta keturunannya. Namun memusuhan ini tidak lebih dari sekedar godahan, wawas dan tipuan sahaja. Perhatikan firman Allah SWT di dalam surah Al-Isra ayat 64 yang bermaksud, dan haruslah siapa yang kamu sanggupi di antara mereka dengan ajahmu, dan meraskanlah atas mereka pasukan berkuda dan pasukanmu yang berjalan kaki, dan berserikatlah dengan mereka pada anta dan anak-anak, serta beri janjilah mereka, dan tidak ada yang dijanjikan oleh syaitan untuk mereka kecuali tipuan melaka. Baik, pada secara langsung di TV Muhammad di live streaming di YouTube. Walaupun sekataannya perkata yang akan dimusuhan iblis AS di dalam Nabi Adam AS, seorang Nabi berjualan ini, pahlawan berwira akan disepakati ini ibunya. Walaupun susu akan disembarkan, walaupun kecabiran, walaupun tujuan, walaupun isyarat yang ada tipuan belaka. Ini untuk kumelihi mereka bersukan ini anak-anak serta memberi. Janjilah walaupun cerita kalah. Saya kongsikan walaupun kes berceritakan ada diberi hakat. Setan tidak mampu menyerang sedikit pun secara paksa, melainkan hanya mampu memperdaya orang-orang yang lalai sahaja.
Firman Allah SWT di surah Ibrahim ayat 22 yang bermaksud, sekali-kali tidak ada kekuasaan bagiku terhadapmu, melainkan sekadar aku meniru kamu, lalu kamu mematuhi seruanku. Oleh sebab itu janganlah kamu mencerca aku akan tetapi celaka dirimu sendiri. Baik, makna yang serupa terulang di surah yang lain. Firman Allah SWT di surah Sabah ayat 21 dan 22 yang bermaksud, dan sesungguhnya iblis telah dapat membukitkan kebenaran sangkanya terhadap mereka, lalu mereka mengikutinya, kecuali sebagian orang-orang yang beriman, dan tidak adalah kekuasaan iblis terhadap mereka. Baik, sidang hadirin radhiyallahu ta'ala ini, walaupun sekali pemahaman ini, saya fahami kebetulan apa isyak kepada Allah musuhkan ini. Fiziknya hadapan ini pengedar. Iblis ini stosis akan diperlukan. Ini yang firman diperlukan. Baik, celaka yang akan diserukan bermasuhi ini Isra pada bangsa kalah. Lalai ini orang-orang kecuali pada Rasulullah SAW di akhlak mulia dan akidah. Sebenarnya setan tidak menghalangi secara fizik di hadapan orang yang mahu berangkat ke masjid, dan tidak juga mengajukan di belakang tegungnya orang yang suka mabuk untuk mendekati dosa di salah satu toko minuman. Setan hanya dapat berdaya dan melakukan tipu muslihat, dan tidak mampu melakukan lebih dari itu. Salah seorang dari mereka berkata, kepadaku pendapatmu ini benar, tetapi apa yang kamu ajukan itu tidak menafikan bahawa sebagian tipu dayanya kadang menyerang dan mengenai seorang Muslim. Dengan sedikit kebingungan, saya menjawab, apakah ifrit itu khusus memberdaya orang Muslim saja? Kenapa orang-orang Jerman dan Jepang tidak pernah mengadukan tentang kemampuan jin merasuki tubuh mereka? Sidang penonton rahmati Allah SWT, kemasyhuran agama Islam menjadi jelek kerana tersebabnya kepercayaan seperti itu kalangan mengikut agama sendiri. Engkau tentu tahu mengetahuan keteriaan cukupnya begitu lias dan tiang-tiangnya bagi kokoh. Apabila semua dibalik materi hanya akan berputar-putar dalam perbicaraan ini, maka masa depan iman berada dalam bahaya. Hendaklah kita cari alasan-alasan para mengadu tersebut dan mengendurkan syaraf mereka yang tengah tidak ada hentinya mencurigai jin dan sesuatu yang tidak mereka lakukan. Seorang teman datang dan berkata kepadaku, saya melihat kamu mau mendengar perkataan ahli
ilmu tentang masalah ini. Saya menjawab dengan senang hati. Salahkan kemukakan apa yang kamu ketahui. Teman itu berkata, sesungguhnya gangguan setan terhadap manusia itu sudah tertetapkan dalam Al-Quran dan hadis Nabi SAW. Adapun dari Al-Quran adalah firman Allah SWT di surah Al-Baqarah ayat 775 yang bermaksud, orang-orang yang makan mengambil rimba tidak dapat berdiri melainkan sendiri, seperti berdirinya orang yang kemasukan setan lantaran tekanan penyakit gila. Baik, sidang penonton dan hadirin radhiyallahu ta'ala. Ini sepakat membaca buku mudahkanlah. Walaupun saya akan syarah-syarah tengok live TV Muhammad. Ini live streaming di TV Muhammad. Ini YouTube channel ada ditotokan, sila akan keluarkan TV dalam Islam bermenguman ini kefahaman ini. Sedangkan dari hadis adalah sabda Rasulullah SAW, sesungguhnya setan itu mengalir pada diri manusia seperti mengalir darah, dan sabdanya, menghancurnya umatku kerana pencemaran, kehormatan, wabak dan gangguan musuh dari golongan jin, dan masing-masing mendapatkan nilai syahid. Serta sabdanya yang lain, tidak ada anak yang dilahirkan melainkan ditusuk oleh setan, maka dia keluar dari rahim dalam keadaan menangis kerana tusukan setan tersebut selain anak Maryam, Isa dan ibunya alaihissalam. Baik, pada penonton Allah SWT dengan disampaikan ilmu dia sepakatan ini, namun tidak secara bahasa yang akan dimudahkan ini tentang seapakah selajung ini kemudah-mudahan ini, walaupun sampaikan ada yang di sekitar, walaupun seorang gila, walaupun masalah golongan ini maknya, walaupun Islam golongan ini tentu yang akan ada masa tertentu Nabi Muhammad SAW dia dan masih dituju oleh setan, maka yang akan berkorban. Walaupun sabda fisikan ini bisikan Dajjal, walaupun seperti golongan nilai-nilai murni seorang Maryam selain tusukan kerana berceritakan kepada Allah SWT dikeluarkan, maka tusuk ini dari syaitan. Mencemar dihormatan ini sungguh, walaupun tidak akalah, walaupun ilmu isafat, walaupun Allah SWT dan Rasulullah SAW. Baik, saya dah penonton dan hadirin radhiyallahu SWT. Ini musuhkan dalam Isra ini selaikan atau yang akan sedikit, walaupun sungguhkanlah, walaupun dengan baca akan seterusnya ada yang akan disampaikan belajar ini setiap buku adalah ditihan. Baik, Syahir Masul Nasi, semoga Allah SWT merahmatinya, berkata, sesungguhnya kejadian seperti itu kerasukan jin atau setan demikian banyak terjadi dan dapat disaksikan sehingga Abdullah putra Imam Ahmad bertanya, apa yang tuannya Imam Ambali, sebagaimana diceritakan dalam kitab Ahkam Al-Majan, wahai ayatku, sekelompok orang mengatakan bahawa jin tidak masuk ke badan orang kerasukan. Imam Ambal menjawab, mereka berdusta, jin atau dapat berbicara melalui mulut orang gila,
memasukkan. Kemudian Syahir Mansur berkata, dari cerita ini nampaklah kebenaran. Silakan saja orang percaya atau tidak. Terhadap pernyataan Syahir Mansur itu, saya katakan sesungguhnya Venus percaya iman atau tidak kafir itu tidak ada artinya. Mungkin saja itu merupakan sikap berlebihan sebagian orang yang beragama dalam menetapkan keputusan yang keliru. Sedangkan ahli fikih menjauhi perilaku demikian. Orang yang tahu astronomi tidak tersisa perhatiannya dengan pemakaian berupa jalur menuju kota Iskandariah, baik di padang pasir adapun di laut tengah, tidak juga dengan lanjutnya kapal perdagangan melalui terusan Suez itu berputar ke sedangkan arah Tanjung Arapat. Yang menyata perhatianku adalah akidah Islam dan eksistensi wahyu ilahi serta masa depannya. Ketika surat Kabar menceritakan bahawa Syahir Abdul Aziz bin Baz mengeluarkan setan yang beragama Buddha dari salah satu tubuh orang Arab, lalu setan ini masuk Islam. Saya perhatikan wajah para baca di mana dalam jiwa mereka terdapat jarak perbedaan yang jauh antara ilmu dan agama. Padahal kehormatan Al-Quran Al-Karim lebih luhur daripada masalah ini. Kita kembali lagi kepada teman kita yang telah mengemukakan tentang dalil bahawa setan dapat menyusup di tubuh manusia dan dapat berbuat menurut yang kehendakinya. Sedangkan mengenai ayat Al-Quran, firman Allah SWT di surah Al-Baqarah ayat ayat 275 yang bermaksud mereka tidak dapat berdiri melainkan seperti berdirinya orang yang kemasukan setan dan tekanan penyakit gila. Baik, sidang hadirin radhiyallahu ta'ala, kerana menurut mayoritas ahli tafsir bahawa ayat ini menceritakan tentang kejadian pada hari pembalasan kiamat. Sidang penonton ini telah baca sambung lagi kepada ilmu sahabat, walaupun keimanan pada Allah SWT dan Rasulullah SAW kesehati walaupun dah aman, ini mutiara yang akan disikit. Alasannya adalah kerana tidak ada seorang pun yang pernah melihat para makanan riba berjalan sebuyungan di jalan-jalan yang maris diajak oleh kaki-kaki orang lain. Oleh kerana itu mayoritas ahli tafsir menjadikan keadaan seperti itu ketika orang-orang tersebut Allah SWT untuk hisab kerana keserakahan dan kelaliman mereka. Syahir Rashid mengutip dari Al-Bahawi tentang menyerupan tasybih ayat di atas, mengatakan bahawa
penyerupan itu digunakan untuk orang-orang yang mengklaim bahawa setan dapat melimpahkan suatu penyakit kepada orang hingga menjadi gila. Istilah nyatahabat dalam surah Baqarah ayat 275 diartikan sebagai suatu yang tidak teratur dan membabi buta. Kemudian menggarang kitab Al-Manal itu berkata, ayat itu tidak menetapkan penyakit gila yang dikenal itu berasal dari perbuatan setan secara menggigit dan tidak juga menafikannya. Dalam masalah ini ada perbezaan pendapat antara Mu'tazilah dan sebagai Al-Sunnah tentang apakah setan itu memiliki kemampuan merasuki kepada manusia selain yang sudah diperintahkan mengenainya berupa wawas. Sebagai mereka menyatakan bahawa menyebab penyakit gila itu adalah kerana tekanan setan, sebagaimana paparan tekstual ayat itu, meskipun tidak ada menegaskan dalam masalah ini. Masalah ini menurut para doktor bab ini penyakit gila disebabkan oleh sakit syaraf yang biasa diobati seperti penyakit lainnya, tidak dengan sakit syaraf yang bisa diobati seperti penyakit lainnya, baik dengan ubatan. Adapun penyembuhan model lainnya sebagian lagi bisa disebutkan dengan alam fantasi. Adapun mengenai hadis bahawa setan berjalan pada tubuh manusia seperti aliran darah, maka kisah berikut ini menjelaskan sebab yang dikadang dari hadis tersebut. Kepada ini dan penonton lagi sekian ini, sebelum akhir zaman saya fahami dalam kebetulan Syafi'ah isteri Rasulullah SAW saat Rasulullah sedang beriktikaf di masjid. Saya datang mengunjunginya dan berbicara dengannya, lalu saya berdiri menuju rumah di mana Rasulullah Nabi SAW berjalan mengatalku sementara dapat tinggal Syafi'ah di rumah Usama bin Sa'id. Lalu lewatlah dua orang laki-laki asal ketiga. Mereka lihat Nabi SAW. Mereka berjalan cepat-cepat untuk menghindari Nabi SAW, tetapi ilmu bersabda belalah sesungguhnya dia adalah Syafi'ah binti Uyai. Kedua orang ia berkata, Subhanallah, wahai Rasulullah SAW menjawab, sesungguhnya setan itu berjalan dalam tubuh manusia seperti aliran darah, hingga aku khawatir setan meletakkan sesuatu kejahatan di hati kamu kedua. Baik, sidang penonton rahmatullah SWT ini,
telah diambilkan dan ilmu kita pada syaraf-syaraf yang kedua, walaupun ilmu filsafat, walaupun kebimbangan ini pada kekuatan ilmu, walaupun adab, walaupun kita mensyarah-syarahi, walaupun ilmu kepada kesana ke sini. Baiklah, walaupun isyarat pada penonton yang saya kongsikan pada ceritakanlah, walaupun komen-komen yang di sini sekelas ada pun agama kehormatan kali ini pada ladaran tekanan ini sekali kafir terhadap kenyataan syahil, walau menjadi biarlaku demikian orang yang astronomi tidak akan baik akadi, ustaznya baik kalau tidak, walaupun anggota badan kalau marah telah diteguran, walaupun masyarakat ada maknya, walaupun orang berdahat ini pada Allah Azza wa Jalla, Allah mengusapkan ini, mengusip jiwa walaupun hendaki seorang orang yang berkiamat ini pada Imam Abad, walaupun berjawab kata-kata sesungguhnya pada Rasulullah SAW yang akan disampaikan jin dalam manusia. Terhadapan ini maksud itu, katakanlah amat diberlakukan orang-orang yang ada pun atau tengah tidak juga, walaupun lanjutnya kapan ini melakukan terasakan ilmu yang pada Allah SWT, pada akidah Allah Azza wa Jalla. Baik di mana sahaja mereka berada, walaupun hormatan agama ini katakan bahawa jin dalam manusia ini ayatku, sekolah orang berkatakan ajaran ini Islam pada Allah SWT. Kejadian kejahatan ini gila ada sopak. Akidah dalam Islam al-Mutiyadi akhlak mulia Allah Azza wa Jalla. Araf ini Abdul Aziz ini, walaupun tekanan ini sahih ini terbakalah akidah tajung hadapan terusan ini sekitar arah tajung kepada harapan jauhi bilaku demikian, walaupun Allah SWT di astronomi kepada ahli kesangat dan sesungguhnya pada akhir sahabat pada Allah SWT di ummati pada zaman ini ada didirikan, walaupun paham ini kepada Rasulullah SAW sekitarnya, walaupun alasannya, walaupun makna kala, walaupun tujukanlah ini Musa ini ashraf, walaupun kata-kata berjudulnya ini jujulan dan sayang ini, namun faktor-faktor ini sekini walaupun israf seorang ini LGBT ini, walaupun didusikan ini seakan-akan ini saya kongsikan kepada cerita anda, namun memusahkan ini lebih sekitar golongan ini waspada berjalan bagi kamu secara pangsa kalah, walaupun ini saya ingin kepada kebenaran pada Allah SWT diislamkan, walaupun antara yang wahyu ini serta tepat ada yang disurai seperti ulama syaitan Allah, walaupun setan, walaupun gila, walaupun antara karim. Ini perkara-perkara penting. Cara walaupun pada Rasulullah SAW yang bermaksud. Dan jika anda mengeluarkan gailu yang orang dengan perhatian melalui urusan aktes ini seputar juga, sesungguhnya merupakan didapatkanlah jiwa agama dan menghabiri. Hadis riwayat Tirmizi. Baik, Imam Ambal ini menjawab ini kesulitan, walaupun pada Allah SWT Rasulullah SAW akhir zaman demikian, yang tahu yang percaya tahu tidak, ini finish ini fonis iman, walaupun percaya aku tak percaya kitab, walaupun nafsa ini sahih ini merasuni kematian ini, kata-kata luar ini tabiat seperti bosan ini maksud ini jika kebenaran namakan dari Allah SWT arahkan percaya kalah nama Islam jiwakan kalah jarak sosial ini jauh kalah ilmu filsafat
kita kembali lagi kepada akhir zaman. Walaupun Rasulullah SAW akhir kala Fiturrahim walaupun Tur Ar-Rahimin pada sekitar Al-Qimas kala Dimas dami Rasulullah SAW ialah Arab ini kita mencawakanlah Subhanallah Maha Suci Allah Walhamdulillah Wala ilaha illallah Wallahu Akbar. Baik, sekurang ini masa ada maknya ini berbicarakanlah walaupun ilmu pada Rasulullah SAW telah itulah kalah walaupun Bambang berasal dari kuno si Bambang bertapiral huai si Bambang yang itulah itu huai si Bambang putar kalah padamu demi Allah SWT. Tidak ada seorang pun kekal selamat kalah berjalan sepunya kalah di jalan Allah nyanyi diijakkan oleh lelaki orang lain. Ini kadang-kadang walaupun melaikan serangkala diceritakanlah walaupun pada Allah SWT dan Rasulullah SAW. Baik, sidang penonton dan hadirin radhiyallahu SWT. Di masakan masuk ini walaupun sekitar dalam pengacara bersama ini walaupun sekitar pada Allah SWT di menjelaskanlah walaupun akhir zaman ini di hadis seperti jahatan ini syaitan khawatir berjalan tumbuhkan manusia walaupun sesungguhnya berdua aliran darah sekutu mesti seputar kala terjadi ini lahir ini sebabnya ini terlukkan dari menahariran ini dan mereka walaupun tidak ada lampu sekutu begitu di mana saja ada beraka ini tidak berada. Ini menurutkan lah tekanlah ini waspada kalah masalah kehakiki yang juga menafsirkan ini memimpilkanlah membebil ini memfikari fakir ini kafir namun tidak akadi artinya sesungguhnya akhir zaman keturunan akan di seluruh alam telah disebutkan beli syangah telah dibacakan ini penolongkan dilipatkanlah akhir saya pada mudah-mudahan ini pada kesabaran insyaAllah seperti sambung kepada akhir zaman pada ilmu pada Allah SWT ini telah dibaca buku telah disambung pada minggu hadapan pada sambung pada episod yang akan datang. InsyaAllah Rabati merasukkan setan hakikat dan terapinya yang bahagian yang pertama yang akan di sini kepada oleh kitab walaupun terbitan ini kepada Zahiratul Rahim bersama saya Ustaz Muhammad bin Fadillah pengarah pengurus drama motivasi. Tontonan kami di TV Muhammad secara talian di TV Muhammad .cimdafi.com. Tontonan TV Muhammad sentiasa menonton aplikasi TV Muhammad di telefon pintar anda hanya di Apple App Store, Google Play Store dan App Gallery. Serta ikuti kami ke Instagram @tvmuhammad.hd, kongsikan kami Telegram @tvmuhammad. Ikuti kami di Twitter @tvmuhammad.hd. Tonton kami di YouTube secara langsung di TV Muhammad. Tontonan secara langsung di YouTube, like, share dan subscribe. Dan kalau video langsung, mainai langsung ada telah di sini. Hashtag TV Muhammad, hashtag Indikan Ustaz, hashtag like dan hashtag Muhammad Fillah. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ta'ala fil Qur'an wa ta'ala wa la iman la atullah. Allahumma saqlina fil nuh ala sayyidina wa alina fi ummat jamilah wa suqna iman atahu ala alini farqu afalana fata'ulana pujata ya fa'almin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam walhamdulillah rabbil alamin. Dan rancangan tazkirah kitab Muhammad Musa kedua ke tadi yang dibawakan khas untuk anda oleh Samsung Galaxy Note 20 Ultra. Seperti telefon, kamera memudahkan 3 kamera, dapur cahaya menyala serta di selfie kamera telah dipaparkan ataupun semata-mata promosikan telefon pintar terbaru yang semata-mata dari www.samsung.com untuk mana-mana. InsyaAllah, walillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.